Saja. Kéngkén. Nah. Betepuk nyi mara. Kéngkén. Kéto ban mencék jagat Gunung Kawi tolih nyi to meplek-plek dermo. Anu cenik kelih tua pajang pécék pérot mati. Jani pasti raga makelo lan dangkil yang ida. Sajan. Sugra-sugra titiang Dayu Niang. Munyi liat sira Dayu dah. Sugra sisip titiang tu Dayu Niang. Ini titiang. Padiang paran ri lampah tu. Kéngkén pajalan nyai kema ngecék bumi Gunung Kawi. Sampun Dayu Niang, semadang saya kén sikian titiang. Nyidang nyingugeng. Cenik kelih tua pécéng pérot. Matiang tiang, ah. Wah. Sisia andel kita klian. Doleh. Inggih. Mangké anu apian sira niang. Bepuraya. Om Indesih Wara Nugraha lawaning Sri Hyang Paduka Betari. Inggih patut, Ratu. Mangké nah begitu. Weruh akena atag maka sisianku kabéh. Durus-durus Ratu maluga banggiang titiang ngruruh sisian ruin Ratu. Loh, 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 adén-adén mau ajak makejang. Dabdabang, dabdabang tangkil susunan nyi, loh. Nah, matur nak malu nyi, loh, matur. Sajan lo, matur nak nyi, loh. Pinaging nawang titiang Ratu Dayu Niang Lingsir, santukan sampun sami sisian Ratu sregep tangkil ring ajeng, menawi ten wénten ten pawacana, inggih durus. Wah, umaka sisianku bersama. Nyai, sisian mémé ajak makejang. Mangké lénak wakaken telingan kemah kerurah. Nah, bek, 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 kuping nyi kedua, nah. Natan ya Tuhan ruru lawani kanang teri. Apa jani mawinan ngorin nyai mémé tangkil jani? Mapan anu abdian sira ibu. Weprayu mata kelawan sira paduka Betari Durga. Waminta wara nugraha rijeng ingandika. Jani nyai babak ngiring Ida Hyang Ibu nunas panugrahaning Ida Hyang Bhairawi. Kadiang parang kalakan tu bersama. Men kéngkén, nyi pacang ngiring apa sing? Matur. Nah, pakai tu sebelum. Mangké lénak. Bunga kena gati di kandang idup tu bersama. Besik ang kena nyi jani. Weprayu sira ibunda. Weprayu ngelaraken gati di kandang Durga Astawa. Ayo. Enak keadaan sigra begitu bersama. Nah, siaga-siaga nyi lo. Ampura sugra titiang Ratu, Ratu Hyang Betari. Wirayu medek tangkil ring jengjeng Paduka Betari. Waktiane Wirayu aminta sih wara nugraha lamakane sira Dayu Datu kasidan ngrupaken kadikanan jagat Gunung Kawi. Makanan yatna Paduka Betari, napa kanan siji? Anggi durus-durus sedeng Ratu, Ratu Hyang Betari. Titiang sisian I Ratu Dayu Datu rauh mriki. Tangkil ring ajiun I Ratu. Anggi durus, Ratu tedun Ratu. Alon-alon Ratu, alon-alon Ratu Hyang Betari. Inggih, siaga, siaga, Dayu Niang. Tunggal-tunggalang bayu sabda Ida Dayu Niang sané mangkin. Aduh, aduh, Dé Rai. Makejang, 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 Dé Rai. Saja, Dé Rai. Waduh, Betari. Semua kena. Sapunapi mangkin Ratu Dayu Niang? Wah, pungnanak sisianku prasama. Nah lo, sisia nyi ajak makejang. Mapan sira Dayu Datu riwus pawehakena gati dikenang panugrahan. Risukan Dayu Datu suba man mapanugrahan, kénten mangkin napi Ratu? Mangkiana abdian sira ibunda, bebraya nglaraken gati dikenang puja pangrehan. Nah, ada pangidih mémé jani ajak sisia makejang. Jani bereh kebisan-kebisan ning ajak makejang. Adiang paran kalaganda prasama. Kéngkén nyi, nyak nyi apa sing? Matur. Nah. Ampun, sumanasaya. Né mara sisia. Sami sisia Ratu pacang ngiring Ratu. Begitu suba lo, bang sing pocol nyi melajang ngeliak dini sing Dayu Datu, ha. Jani becihnayang subaktin nyi, ya. Ring Ida Sesuunan nyi, ya. Né suba sandikala Nah, paketo suba lo. Gamah-gamah mbok nyi lo. Selep-selep ngelayah nyi. Dengkleng-dengkleng batis nyi lo. Jangan heran ngedan sipi. Engko setra mangaba jana. Nah, paketo suba lo. Tendeng batis, selep layah. Sajan beneh kéto lo, cara munyin Mbok Rai. Dadi apa nyi bisa? Dadi pitik bengil, gruda mas, dadi bojog, dadi celuluk, dadi bangké maong, dadi cambrabrang, dadi pudang setegal, dadi badé tumpeng 11. Jani bereh kebisan nyi kéngkén nyi bang nyi uwug, oh. Jagat Gunung Kawi pada di pasileman lembu pada di paguyuran warang. Setonden uwug jagat Gunung Kawi dah, nyi mawali mai ke Bukit Umbul. Lak matén nyi, lak matén nyi, ya. Raja Dewi Durga. Nah, paketo suba nyi bareng nak, bareng nak nyi nak. Jani mbok kal nuti rupa masih jalan dé Rai. Dadaban lu, dadaban. Aku Sang Hyang Semara Murti. Sarwa jagat. Sarwa mrerikang Sri Hyang Betari. Rep sirep mapan sira Dayu Datu. Bebraya nglaraken katine kadang pemerintah. Mangkana juga. Makunanakku beresap. Namun anak catur sanakku beresap. Wanggo pati